Маршалла ду шуьга, сан къоман адамаш. Юкъарчу сингаттамо цхьаьна а тоьхна, ламчу хьала некъ бастийтар тхоьга. Тахана чиллан беттан 27 де ду. ХӀинцачул а 77 шо хьалха кху лаьмнашкахь Хьайбахахь хиллачо а, тахана а ерзанза йолчу цу чевно хьийзадо вай. Бехк-гуьнахь доцучу берашна а, зударшна а, къаношна а тӀехь лелийначу къизаллех жоп даланза ду. Хенан хӀоттам лайнех буьзна белахь а, дахлуччал хьалагӀор-кх вай аьлла, оцу дийнахь багийначу нехан кешнийн хьарме гӀор вай аьлла, нийятца арадевлла ду тхо. И де вайна эсехь дуйла а, мел дукха шаьш дӀаэхарх лазам боьрзур боцийла а билгалдоккхуш. Родились мы в горах, наши предки седые вершины. Вы немало воспеты в боях, алой кровью омыты. В этих грозных горах здесь рождаются только мужчины. Честь горянок в высоких горах защищают джигиты. Ведь только горы, родные чеченские горы, всегда приголубят, дождутся, простят. И только горы, как волны, штормящие в море, одна за другою всегда предо мной. Я не раз уходил и не раз к вам, друзья, возвращался. На нелёгком распутье не раз я с покоем прощался, но всегда на пути я искал с вами радостной встречи. И всегда я старался найти нерадивые речи. Ведь только горы, родные чеченские горы, всегда приголубят, дождутся, простят. И только горы, как волны, штормящие в море, одна за другою всегда предо мной. Родились мы в горах, наши предки седые вершины. Вы немало воспеты в боях, алой кровью омыты. В этих грозных горах здесь рождаются только мужчины. Честь горянок в высоких горах защищают джигиты. Ведь только горы, родные чеченские горы, всегда приголубят, дождутся, простят. И только горы, как волны, штормящие в море, одна за другою всегда предо мной. Иман доцчохь синтем боцуш, ойла моттачохь тоба доцуш, орца даккхал цхьалха висча, ас хьо Деле сайна яхна, орца даккхал цхьалха висча, ас хьо Деле сайна яхна, орца даккхал цхьалха висча, ас хьо Деле сайна яхна. Къалатийча къера хилла, халкъан гӀайгӀа хорам хилла, хьерабаллал замазийча, ас хьо Деле сайна яхна, хьерабаллал замазийча, ас хьо Деле сайна яхна, хьерабаллал замазийча, ас хьо Деле сайна яхна. Иштта лаьтташ вай накъостий бу. ХӀара лаьтташ Раиса ю. Иза, вай тахана араяьккхина Ӏалашо йийцахь. Тахана вай 23-гӀа февраль ду вай олуш дерг, лоруш дерг. И болх лахахь, цу дийнахь лаьрра, Чечевица олуш хилла и операци. Кхаа дийнахь чекхъяла езаш хилла и. Кху лакхахьа ло доладелла, лайнаш дехкина цу шарахь чӀогӀа. 27-чу февралехь болабелла и болх кхузахь. ТӀаккха 27-чу февралехь, хууш ма-хиллара, Хьайбахахь масех бӀе адам дагадеш, кху гондахь оьхуш массо а ярташкахь, кӀотаршкахь, хӀинца Пешх елахь, дехьачохь ТӀерича елахь, Эккха елахь, массанхьа а, Хьайбахахь и алсам муха хилла и болх, цундела иштта массара дуьйцуш дерг и ду. Кху гондахь тайпанаш дегӀана, и нах бегӀанаш меттигашкахь массанхьа а и болх лелла. Тоьпаш еча байина, багеш байина, ахкхуьйсуш баккхий, кӀелбисина нах хьа ца воуьйтуш, ахкхуьйсуш иштта лайлахь бала а белла. Иштта и де ду-кх хӀара тахана. ХӀокху лаьмнаш да ца дезар диъна, га ца дезар гина де. 77 шо хьалха, 27-чу февралехь лелла бу-кх и болх кхузахь. Иштта и вай кхачалахь лозу цигахь доккха бакъ де дийча. Хьайбах кхача хьовсур ду вай, Хьайбах ца дахалахь, Пеша иштта дӀай-схьа долуш сурт хӀума йоккхуш аьлла даьхкина ду-кх вай кхуза баьхкина долуш. Схьагучу суьрто кхидӀа а машинаш дӀа ца йохуьйту. ХӀара меттиг Пеша а, Нашха а боьду ши некъ бекъала меттиг ю. Тхайх йолчарех йоккхах йолу машенийн некъ боккхуьйтуш, дӀадахалой хьевсира тхо, амма Ӏаламо шениг тӀедожадо. Цкъачунна цунна дуьхьало ян нуьцкъала карийна яц адамна. Дубовые штанга, это свой, вон. ДӀасалал, алгӀа. Юха еза иза, хьал. Юха яккха, дика холлуьга ранда, разгон еза иза. КхидӀа а ца дахделли, тхан некъ Пеша дӀаберзий оха. Некъаца маьрша лелаш, говрийн рема шийчи уйла хили, дахар схьадоьжуш ду Галан-Чужан кӀоште аьлла. Сацалахь, сацалахь. Шайн-шайн некъ баьккхи. Кху дийне сатуьйсуш дукха адам дирзина эхарте. Кхуза вара эрна ца хилийта, Гужа-аре олучу меттехь Якубов Шамсуддис, Дала гечдойла цунна, йинчу башха исторически а, культурни а бӀаьвнан комплексе дӀадахара тхо. И ю шена чохь маьждиг хьешаца садоӀийла а, волалойла а долуш. Кхузахь ламаз а деш, сагӀанех кхеташ, туп туьйхира оха. Вай дехьа, дукъал дехьа, Нашха холчохь, ло доккха а хилла, цига дӀа а ца даха, йоккха хьадаьхкина теша ду. Кхачам Хьайбах кхача лиънера вайна. ТӀаккха хӀинца таханлерчу дийно хӀинца кхузахь долуш суьрто гойтуш дерг хӀун ду вайна? Инзаре доккха ло ду кхуза диллина тӀаьххьара цхьана кӀирнах. Иштта ло хилла, чӀогӀа и Ӏа лайна а хилла, хӀинца 23-чохь, 23-чохь, 4-чохь, 5-чохь дӀаерза езаш йолу Чечевица олуш йолу операци. И ло бахьана долуш, ло доккха диллар бахьана долуш, кхузахь 27-чохь бен йолаелла ца хилла. ТӀаккха хӀинца Нашхахь, Хьайбахахь багина и нах 27-чохь багина бу. Иштта кху Пешхахь, Дехьа, Эккхахь, Ялхарахь, массарахь лелла и белхаш иштта лелла бу. ТӀаккха тахана хӀинца машенах хьадаьхкина ду вай. ТӀаккха цхьайолчу меттехь иштта ахьа диссина гӀаш дуьйладелира вайна. Вайн гуш ду-кх лайрахула дӀаваха мел хала ду. Делахь ма хала некъ эцна бахана и нах цига. ДӀабаха белларш бу уьш цхьаьна. ГӀо дуьйкъ къелц, голлелц дохуш ло долуш, инзаре чӀогӀа тахана кегийчарна баха хала меттиг ю и. Иштта и вари лам хадийна дийа а бевлла, кхоьрг йолчу агӀор чу а биссина, юха кхоьргера лакхара дохуш долу, эккхара дохуш долу гихца хьала а бевлла, аса Ялхара ара долуш цхьа некъ таш ду, цигаш хуьлу дийа а беха, Ялхарахь цхьа буьйса а яьккхина юха, Алкуне арабаьхна бу и нах. Ло доккха хилла, цхьалха хилла цхьаберш. ТӀаккха Хьайбахахь и нах баккхий нах хилла, могуш боцуш хилла. ТӀаккха уьш битара цхьа агӀо оцу чуьрта хьагарехь, лайнаш даккха а хилла, новкъахь шайна цара хьовзам бер болу дела, оцу тӀехӀиттина болу оцу чаьлтанаш иштта шайн аттонна битина бу-кх и нах цигахь. Оцу Ялхара чу йогӀуш ю Ӏамкъа олуш цхьа кӀотар, цигахь баьххаш эккхий бу, эккхий тайпана нах. ТӀаккха хӀинца вай и дог хӀинццалц ма хара вай хайбахский тема юьтуьйтуш яцара, дуьненна а йоьйуш и до Сонгми, Хаттанни олуш йолу и ши меттиг. ТӀаккха Сонгми Вьетнамехь йолу деревня ю, важа Белоруссия ю. Цигахь хӀинца 144 стаг ву бо, ворхӀ стаг ву бо цигахь вийна. Кхузахь масийттаза алсам бу уьш, делахь хӀара хайбахский тема вайн баш юьтуьйтуш, йоьйуш яцара. ТӀаккха хӀинца и Хьайбаххи, Хьайбаххи аьлла, иштта цу темано заглушить йина йолу цхьа кегийра хӀумаш ду вай. Кегийра боху, кегийра дац, иштта цхьаъ бен ца вийнехь, даккхийчарах ду и. ХӀинца аса Ялхара чу йогӀуш, аса Ӏамкъа олуш кӀотарахь, цигахь, вай цӀера долчу заман чохь, иштта 27 стаг вагина. Цхьа гӀала хилла меттиг ю цигахь, цу чу а лаьхкина, цу чохь багина олуш, йо, тӀехула тӀе гранаташ кхиссам бах царна. Иштта 27 стаг вийна цигахь. Зенгал олуш ю-кх эццинца, ГаланчӀожара вай эккха баьккхина цхьа некъ бу Дишле дӀабоьдуш. Кхеран тӀе беций Зенгал олуш цхьа кхо юрт ю цигахь. Зенгал олуш юьртара хьа а балийна, Зенгалний бецийний юккъехь 34 вийна аьлла ду. 34, Маьлхистехь 90 герга вара-кх уьш, иштта байина аьлла ду. Кху Пешхахь хилла, массанхьа кху гондахь яршкахь, шайн аттонна, хӀара лайнаш долуш кху юккъе цаьрца, гӀазкхийн маттахь аьлча, чтоб не возиться с ними, иштта хӀаллакбина цара и нах. Вай тахана 27-гӀа хӀара де зияртара арабаьккхина некъ бу. Вайн ваха массарна ма хаъара, тезет де дора Хьайбахахь нах багина. Дала декъал бойла цигахь вай мел кхеллинарш а, вай махках баьхна мел белларш а. Дала декъал бойла, Дала ялсаманехь бойла уьш. Амин. Амин. Вай тахана царна тӀера зияртана арабаьккхина болу некъана, тахана вайна гуш долу кхузара Хезара, Ахмадов Рамзан, хӀара Асланбек, массо а хӀара дег лазам эцна арадевлла ду вай. Дала мукъалахь, цхьаболчара хӀара санна долчу метте зиярт дича, юьртана тӀера а долуш, дуьйцуш ду-кх вай дешна нах. Дала мукъалахь, вай хӀокху меттиг баьккхина болу ког а, оцунна массеран даг тӀера, массеран даггара зиярт ду вай тахана кхуза деанарг. ХӀара хӀуманна тӀера вай хӀинца хӀара некъ дӀаберзош, хӀокху Висамига доӀа а дойтуш, аса Хьайбахехь багина болчу нахана иштта хӀума дийр ду-кх вай, Хезар. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Висам. ДоӀа де? Висам, доӀа де. ДоӀа де ду-кх вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام. Го беш даде дайре шуна. Эхар тӀахь бе гур дац баьхна, къемата де дайре шуна. Шийла цхьамза гӀортор йолуш, цӀийза дӀаьндар низам долуш, некъан баккъал суьлхьа долуш, къаной гулбеш байре шуна. Некъан баккъал суьлхьа долуш, къаной гулбеш байре шуна. Кога дахар лаьттахь долуш, меттан даар неӀалт долуш, тоьпан биргӀа сизам долуш, бераш гулдеш дайре шуна. Тоьпан биргӀа сизам долуш, бераш гулдеш дайре шуна. Доруш, тоьгуш, марчо доцуш, доккхуш, доькъуш, сагӀа доцуш, Охкуш, кечдеш, лахьта доцуш, синош догуш дайре шуна. Охкуш, кечдеш, лахьта доцуш, синош догуш дайре шуна. Къалерина маршо езар, пхьалерина Дела везар. Ширанашха нохчий безам цӀергахь ягош яйре шуна. Ширанашха нохчий безам цӀергахь ягош яйре шуна. 70 стаг вагийна цуьнан аса хьайбахахь. Царна юкъахь, цу 70 стагана юкъахь, цу буьйсанна йина йоӀ хилла цуьнан. ТӀаккха, вай вара, цо дуьйцура цхьа хӀума. Иштта и Ӏедал цу заман чохь, хӀинца нахера и даьхни хӀума хьайваккхаш цхьа, иштта цхьа мур хилла-кх, продразвёрстка олуш хилла цунах. Цхьана цхьа кӀотар дахана еш еш бо. Йисина Ӏаш цхьа бо беш кхобуш цхьа зуда бара. И цхьаъ бен йоцуш олура цо церан, цхьа газа хилла олий. Иза лоькъу олий, газа кӀеларъяккха дӀаедда йоьдуш. ГӀо юкъа эцна лайх чу а оьхуш. Ва дӀаяла, югар яц, цунна даьхкина дац, тхан кхечу гӀуллакхана даьхкина ду, аьлла, иштта зуда ша те а йина, юхаялийра бохуш, иштта цо и дийцина. Валлахь, биллахь, хилла-кх сий доций, боьха Ӏедал. ХӀунда аьлча тахана вай хӀинца дерриг дуьнено иштта шайна хилла хӀуманаш дуьйцу. Хилла доцуш, хьаца бахьанаш хӀиттош, хӀинца и дойк колхозтега, кхиег, цхьаца бохуш бу-кх геноцид хилли, важа хилли. Тахана хӀинца хьо дӀакега а ваьлча ладоьгӀуш, и лелла доцуш долу хӀуманаш ду-кх сан кхара, тӀеийзадеш дерш, шен цхьаца. Хила а хилла, лелла а долуш, дерриг дуьненна хаа а хууш долу хӀара хӀума вай дийца йиш йоцучу хенахь хӀинццалц, совет Ӏедал дохалц, и хийцаделлалц. И хийцаделлачул тӀаьхьа дикка хан яьлла-кх и тема хьахъе йиш йоцуш. ХӀинца аса къамел тӀаьхьа хьахийра, хӀинца НКВД белхалоша шаьш бина бу боху и болх цигахь хилларг, аса Белоруссехь хилларг, Хатынехь хилларг. 147 ву боху цигахь вийнарг. Масех 100 стаг ву кхузахь вагийнарг. ТӀаккха вай юха и, юха дийцина хуьлу цунах. ХӀинца и Хьайбах цигахь ю, къаьхьа и долу дела, массара ючиг на слуху яки ю. Кху пешахь, эккхахь, ялхарахь, массо а кху ламанца лелла болх бу кхин, массанхьа. 50 стаг вийний, 70 стаг, 100 стаг вийний, багийний, тоьпаш тоьхний, дуьйцуш, массара язъеш дуьйцуш. Тахана уже мел дуьйцуш ду кхин хӀуманаш. Сийсара, сомар дийнахь, Батаев Денис яийтина суна, вай цхьа доктор технических наук волуш ву, эккхах ву, цхьа чӀогӀа оьзда бакъ стаг ву. Цо яийтина суна, ша яздина цхьа хӀума, и до Ӏамкъахь. Шен денана ю цо цу тӀехь юьйцуш шайга. Йоккха хир бац цо. И цу чуьра ара ца яккхилча шайга, и хьа ца ийца табо, ткъа шин кӀантах цхьа кӀант ша сацаро аьлча, тӀе герз лаьцна, аравала аьлла, кӀант ара а ваьккхина, дӀавигар бара. Ткъа уьш 27 стаг аса цхьа гӀала лаьттина, гӀала хилла, цу гӀали чохь бага а бина, юха мел сихо хилла хир ю-кх цаьргахь. ТӀе гранаташ кхиссина, кхин тӀе гранаташ кхиссина, иза бег боллалц, Ӏас са ца тоьшуш, сих болуш дӀабаха. Гранаташ кхиссина, иштта хӀаллакбина баха цаьрша. Хезар, ойла йича, хӀинца хӀара денош а цхьа шийла ду-кх вайн. Ойла йича, шайн буйнахь догӀна, хьаэциг бен кхин хӀума йоцуш, ара а баьхна, дӀабигина хӀокху шелонехь догӀна, оцу новкъахь и шело а мацалла ловш. Кхузахь дерг-м вообще ирча де, багабар и вообще ирча де ма дай. Доккха хӀума ду-кх хӀара ойла йича дуй. Дала декъал бойла, Дала гечдойла, Дала юха ма даладойла и денош ду-кх вайн хӀуманца. Амин. Делахь, я метта ламанца бахка а баьхкина, кхузара хьаладоккхуш долу шайн хьанал рицкъ а доккхуш, баьхкина болу нах. Тахана и багабаре, цуьнца цхьа мех догӀуш ду-кх, и дӀо бига а бигина Казахстанехь, цу дарсий, яа а йоцуш, мала а йоцуш, 17-18 дийнахь цу новкъа гӀелбина, мацбина, бига а бигина, цу сепашка ахьабиссина болу нах, тӀаккха вукхара нах бохуш болу нах бу, бала беш бохуш, уьш Ӏедало уже дуьхьал иракарахӀиттина хилла, бухалахь берш, цара чу а ца буьтуш, хӀинца иштта цхьаммо дуьйцуш ладоьгӀуш Ӏийна со, Ӏаш долуш ша и бераш, ахьа а юьгий, далала дӀадовлар бохуш. Вай, йоӀ шега дӀаяьлча, шелонаш шайга, некъ шело шайга ла буьйлабелча, лалуш ца хилла цаьрга. Дала гечдойла царна, Дала декъал бойла уьш. Амин. Амин. Дайри шуна хьийзош дара цо, лаьтта дуьллуш ший лало. Ямартлонца хуьлуш харцо, махкахь лоцуш кхоллахаго. Дайри шуна хьайбах ягош, берех наной хьерчаш цӀе. Доьлхуш латта лаьннаш хьадош, деана къиза къематде. Доьлхуш латта лаьннаш хьадош, деана къиза къематде. Гири шуна мехка боцу, дай тӀе хӀуьтту керташ вай. Кешнийн гӀопехь лерам боцуш, шарташ кегдеш кхерстахуй. Дайри шуна нанойх дойла, гӀийла доьлхуш гӀийла бай. Яйри шуна нохчий ойлаш, хьаьрша лаьтташ боцуш дай. Яйри шуна нохчий ойлаш, хьаьрша лаьтташ боцуш дай. некъаш, терсаш уьдуш балале. Некъа йистехь хьийза къийгаш, нохчий декъийна кхачане. Гири шуна тоьлла-тоьлларг, мацалло даккхуьйхьуш вайх. Берийн гӀело лаца елла, хьожал лоьхуш боьхна дай. Берийн гӀело лаца елла, хьожал лоьхуш боьхна дай. Байри шуна заьӀам деша, молла воцуш бирзинарш. Хи кхачийна бӀаьргех леша, тӀаьхьа белха бийсинарш. Дайри шуна хийра махкахь вай дитина кешнийкъаш. Берзнаш дайна дисна Ӏахка, даймахке садийсинарш. Берзнаш дайна дисна Ӏахка, даймахке садийсинарш.